amazilondoloza bwino kwambiri kulondoloza church money, ndipo zimenezo sikuti tasemphana nazo. Koma mukaliona funso limene tili nalo ndonena kuti kodi tichite bwanji ndi munthu ameneno wazipha, malero ake atani? Tingotaya mwasabata kapena tiyimbire? Ndiye mavesi aperekedwa. Koyambirirako ndinafotokoza. Mukayiona nkhani yachiwiriyo muyiona kunena kuti ndi nkhani ya ukwatitsa ukwati umeneno anthu achimwitsana. Ndondomeko zonena kuti wina anachimwa nabwera, wina anatani nabwezedwa nakayezedwa, zimenezo mpingo umachita. Zachulukira pakati pa vana vanu, mwana wanga, vana wanga, kuti no vana akubwezedwa titani. Ndiye komiti yathu inakayang'ana timafundo timenetu ndi maganizo onena kuti fundo zinazo anthu mumachita nazo kale. Ndiye mukanena kuti no fundozo tikachite no monga inuyo mukuganizira, ife tinaona kuti fundozo ife tikhazikike pakameneka, chifukwa fundo zinazo church manual watiunikira ndipo timalondoloza. Inetu ndimati ntere kuyankha kwake. Zikomo kwambiri. Okay. Ndikupempheni kuti amene munayimirira mukhale pansi. Pepani koma mukhale pansi. Tisafuse mwanjira ina. Mwambe makhala pansi. Mwambe makhala pansi. Chitsogolo adikira ngai pang'ono. Chitsogolo cha nkhani yathu chikhala chotere. Abusa apanga present. Anthu talimva ripotiro. Ndipo maganizo oyamba kapena mafunso oyamba aperekedwa. Kumapeto kwa msonkhano uno. Kumapeto kwa msonkhano uno tipanga chiganizo pa nkhani imeneyi. Ndiye kuti munjira ina tayamba tachita suspend discussion ya item imeneyi. Mwadi? Ine. Okay. Ayi panopa sitingachite conclude kuti report labwerera, koma tachita suspend discussion. Tamba tayimitsa zokambiranazi. Conclusion ya nkhani imeneyi kuti report lilabwerera, report lilandiridwa, likhala kumapeto kwa tingoti likhala limodzi la zochitika za kumapeto kwa msonkhano uno. Koma pakadali pano zokambirana za report lokhudza maliro a munthu wodzipha yekha ndi ukwati wa anthu amene ali ndi mwana amene anabadwa asanakwatirane tayamba taliyimitsa. Titero eti? Zikomo kwambiri. Abusa, ndikupempheni, ndingokupemphani pang'ono. Sure ya. Ndingokupemphani pang'ono. Ineyo funso limodzi, ndingokupemphani pang'ono. Awa anzangawa lero azipha, tonse tipapemphera pa Mchinji SDA Church azipha. Mwambo ndumene mwaone nawo. Ineyo masiku awiri ndapha nzanga. Tonse fende kuti no vuto lathu lija ndi limodzi. Muchita bwanji hando mungo ndiyankha pamenepo. Iya tayimitsa paja zokambirana. Okay. Ndemaliyo apo kusiyanisa. Tamba tayimitsa zokambirana. Tamba tayimitsa zokambirana.
Yes, Pastor. You can use this one. Chair, tathokoza kwambiri. Ine ndimangofuna ndipereke ganizo. Nkhani mukayipanga suspend. Simulolanso komenti iliyonse. Ndikadakonda kuti ngati mwapereka charge yakuti tayimitsa. Tsekani zayimira pomwepo. Tathokoza kwambiri. So, nkhani imene itamba tayimitsa. Mukaona mabooklet anu ansonkhano, tili ndi gawo lina lofunikira kwambiri loti tikhalenso ndi zokambirana zina. Mwapadera tikuthokozeni abusa chifukwa cha ripoti imene mwatipatsa. Ndikukhulupirira kuti anzanu mukawafotokozera amene mwayendera malingananso ndi mmene kumapeto kuti tayimalizire zikomo kwambiri. Mukaona booklet yanu ya nsonkhano mupeza kuti nditsegule patsamba number 2 ndi tsamba number 3. Patsamba number 2 kumapetoko anena kuti patsamba number 2 tikatha report ya special committee ya suicide death and premarital pregnancies, pali churches withholding trust funds imene nonso nali report, nde pali conference cluster camp meeting, nde pali guidance on marriage certification, nde pali miscellaneous items for group discussion. Nthawi ino timayenera kuti tikhale ndi mwayi oti tipite m'magulu tikakambirane mitu ingapo imene ayitchula. Koma popeza akuluakulu athu amene anatuluka tsopano abwera, ndipereka mpata tsopano kwa a president a Central Malawi Conference, abusa aphiri, kuti atiwongolere kuti pakadali pano tiyamba tachita ziti mwina tisanapite ku magulu kuzokambirana potengera kuti akuluakulu athu alipo mpano. Abusa. Ndikukhulupirira taswera bwino tonse. Mu mphindi iyi mundilole kuti ndipereke mwayi kwa nominating committee, makamaka motsogozedwa ndi chair a nominating committee amene ndi president yathu a Malawi Union, kuti ali ndi report yoti atipatse. Akamalizitsa pati imeneyoyo tibwerera kuti tipitilize pamene tinasiyira zimene timakambirana. Chimene tichite tikhala tikufunsana maganizo akuti tiyende bwanji pa agenda yathu imene tinagwirizana kuti tikambirane. Ndikulankhula ichi chifukwa chakuti tinachita committee, tinadzipereka kuti pofika 11 or 12 o'clock tikhala zokambirana zathu zonse titamaliza, kuti kukakhale kudya ngati munthu wachedwa kuchoka malo ano ikhale kuti thuko loko tanyamuka tapita. Timanenera chifukwa chakuzindikira kuti achoka malo osiyanasiyana kutali nde ena pafunika tikagwira ndi mabasi tiyende mofunimira. Nde chitsimikizo chimene chocho sitingangochilamula, zidalira kuti ifeyo tipatsane maganizo kuti pange chani. Nde pa nyengo yakeyo tipanga propose magazi amene tikambirane, tikakambirana kugwirizana chimene tigwirizanacho chimene tichitsatire. Koma pakali panopa tipereke mwayi kwa nominating committee kuti atipatse zotsatira, kenaka tichita monga mmene ndalangizira kuti tichitire.
okay. Aku konzekera kubwera for 10 minutes. Ndaona glowing, but you can invite one group for the Heralds. Heralds tabwerani muzatipatse nyimbo yapadera in the 10 minutes. Ngati ngakhale 10 minutes nyimbo yanu ikozoimbidwa kawiri, mukozoimba ziwiri in 10 minutes, imba nyimbo ziwiri. Tawizina ndipinjika pena ndipambana mapeto aulendo wanga pena ndilingalila masiku ena ndikondwa ena ndilefuka koma tsiku limodzi Yesu azaitana dzina langa. Siku lina Yesu azaitana dzina langa poyenda ulendo ndifanane naye nditakale chiyero chake opanda banga pasiku limene Yesu azaitane dzina langa. Siku lina Yesu azaitana dzina langa poyenda ulendo ndifanane naye nditakale chiyero chake opanda banga pasiku limene Yesu azaitane dzina langa. Nthawi zambiri ndipemphera pena ndikwezedwa mpayi ndikaganiza nthawi zomwe ndazikuza ndekha koma mtanda undiwuza za chisomo chake koma tsiku limodzi Yesu azaitana dzina langa. Siku lina Yesu azaitana dzina langa poyenda ulendo ndifanane naye nditakale chiyero chake opanda banga pasiku limene Yesu azaitane dzina langa. Siku lina Yesu azaitana dzina langa poyenda ulendo ndifanane naye nditakale chiyero
opanda banga tsiku limene Yesu adzaitane dzina langa tsiku lina Yesu adzaitana dzina langa poyenda ulendo nifanane naye nizakane chiyelo chake opanda banga tsiku limene Yesu adzaitane dzina langa Moni mpingo ife tabwera kudzapereka ripoti yomaliza ya nominating committee. Ripoti ina yonse yaperekedwa dzulo, koma tsopano yomalizira kuti tilengeze mamembala a executive committee yaikulu ya Central Malawi Conference, kuti inu monga mpingo muivotere muiroleze kuti ingagwire ntchito opanda voti yanu. Koma tisadalengeze ine neneretu mawu anga omaliza tikatha kulengeza ine ndiye kuti basi ali nkwawo ifeyotu osati inu. Choyamba ndimati ndikuthokozeni nonse mpingo wa Yehova chifukwa chomukonda Mulungu wanu ndikuikonda ntchito ya Mulungu. Zimene mwachita zandikhudza kwambiri, komanso zaonetsa kuti ndinu odzipereka kugwira ntchito ya Mulungu. Munali muno mukutidikirira mpaka na mbanda kucha, ngakhale ena ndi ena anatopa anapita kugona, koma tinapeza anthu muno kutacha kale kuchezera usiku wonse muli muno kumadikirira report. Palibenso chimene tinganene koma kuti Mulungu akudalitseni kwambiri. Tinabwera timaganiza kuti sitidzapeza munthu, konepeza ambirimbiri mpaka ripoti inaperekedwa, mpaka ana inavoteredwa, mafunso anafunsidwa, anayankhidwa, zonse zinatha bwino. Ayi, Mulungu akudalitseni. Leronso ndinu muli pano, ndikudziwa mwatopa, koma mmapitirizabe kuchita ntchito yofunikira. Mulungu akudalitseni koposa, mukabwerera Mulungu akhale nanu, achulukitse ntchito za manja anu, komanso akupatseni zosowa zanu zonse kuthupi ndi kuuzimu komwe. Ndikuti Mulungu alemekezeke mwa inu, ulemerero wake uonekere mwa inu. Okuzungulirani onse achite mantha poona ulemerero wa Yehova uli mwa inu. Ndikufunirani kubwerera kwabwino, kuyenda kwabwino, ndikuti Mulungu alamulira angelo ake kuperekezani, kukutetezani pa njira, kufikira mtakafika bwino ku nyumba zanu. Musayiwale kumpembedza Yehova ndi kupemphera nthawi zonse, masiku tikukhala wandi oyipa, zizindikiro ndi zimene mukuzimva ndi kuziona zikuchitika kuthamanga, kusenza kuti Ambuye wathu Yesu Khristu ali pafupi kubwera. Potsiriza ndithokoze nominating committee mwa njira yapadera. Amenewa agwira ntchito imene inenso apulira chipewa. Mene madikira iwo ali ukugwira ntchito mpaka kuchezera, mpaka mbanda kucha. Nominating committee nkuwauzanso sana gone, mubwere timalizitse
executive committee tinakanika kuti tiimalize dzulo usiku. Panopa tamaliza. Nominating committee Mulungu akudalitseni koposa. Ndiye ngokupemphani muime a nominating committee pamene muli. Imirirani. Ngakhale scattered chizungu. Ali nkatikati umo. Koma amene agwira ntchito yotamandika modzipereka anthu ake ndi amenewa. Mpingo tikuti bwanji. Mulungu akudalitseni a nominating committee, Mulungu akusungeni. Tikalengeza ripoti iyi mpingo ukavotera ndichita dissolve nominating committee kuti ntchito yanu yathera pamenepo. Pano sinachita dissolve yayi. Koma Mulungu akudalitseni, khalani pansi. Mmene tateremu tikufuna tiapatse akalembera athu awerenge mayina a executive committee ya Central Malawi Conference kwa zaka zitatu. Moni ana Mulungu. Ndabweranso now to present to you ExCom members, executive committee members, Central Malawi ExCom members alimote. Tiyambe kunkhani ya finance kundalama. Kumene kutili ndi Mr. Harold Ndalama amene wakuchokera kudedza, Mr. Odell Bande ochokera mulirongwe amene onso azichita mwa auditor. Ngati mulimo muno muzinyamuka kubwera kutsogolo kuno. Ma committee members akakutchulani dzina muyende mbwere kutsogolo. Ndeti yambiranso Mr. Harold Ndalama, Mr. Harold Ndalama pachamu kumalemba eti Mr. Harold Ndalama, Mr. Odell Bande, Odell Bande. Ku HR tili ndi Miss Talita Mtiesa, Talita Mtiesa. Education, Mr. Elliot Yona, Elliot Yona amene wakuchoka kumtakataka kusalima huko. Elliot Yona. Tili ndiso oyimira Chinyamata amene ndi Fides Lavulani, Fides from Kasungu. Tioneso kumbali ya zolimalima paja tili ndi minda yetu kuchiya huko, ina ili kutete huko. Tili ndi bambo Jime Kampango, Jime Kampango ochokera kumponera kudowa.